Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman alladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan wa salatan wa salaman على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد فاتح الجنان وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak sekali berhadir di tengah-tengah kita, bil khusus orang tua kita, syebehnya kita Al-Habib Husain bin Ali As-Saggaf dan para habaib yang lainnya banyak benar nah. Masya Allah tambah bor. Nah, paling syabab pian Habib Muhammad As-Saggaf ngakunya paling muda katanya. Masya Allah. Banyak habaib berkumpul, insya Allah acara kita bertambah-tambah barokah. Mencintai kepada para habaib adalah fardu hukumnya atas kita barataan. Hubbu alil baiti fardun indana, hubbu alil baiti fardun indana, wa bihadzal hubbi la nakhshal mihan, وبهذا الحب لا نخشى المحن. الله الله إن في من لبن إن في الجنة حسن. الله الله لعلي كل من كان محبا لهم أن يدخل الجنة من غير حزن، أن يدخل الجنة من غير حزن. الله الله إلا في الله الله لعلي وحسين وحسن. الله الله لعلي وحسين وحسن. حب أهل البيت فرض عندنا. Mencintai keluarga Nabi hukumnya fardu menurut ajaran agama kita. Wa bihadzal hubbi la nakhshal mihan. Dengan ini cinta kita tidak akan pernah takut dengan ujian apapun. Orang yang dekat dengan para habaib, orang yang dekat dengan anak cucu Nabi, segala macam permasalahan apapun yang menimpa dirinya pasti akan Allah cepatkan memberi jalan keluarnya. Lakas keluarnya pian dari berbagai macam permasalahan. Buktikan je pian mun kada percaya. Buktikan. Masalah apapun akan Allah mudahkan kita untuk menuju jalan keluar dari permasalahan tersebut. Kullu man kana muhibban lahumu, semua orang yang mencintai kepada anak cucu Nabi, yadkhulul jannata min ghairi hazan, ia akan masuk surga tanpa ada kegalauan sedikit pun. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang kuat cintanya kepada ahlul bait Nabi. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, bil khusus yang kita hormati Sahibul Bait, Pak Haji Misran sekeluarga yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semua anang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah.
Tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapus oleh Allah. Tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita cepat diijabah. Doa-doa kita cepat diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kurangnya kan ihonya. Ihonya kurangnya. Sekira jangan terlalu membulik suaranya. Ya, kurangi lagi. Cek, cek, cek lagi sedikit lagi kurangi. Lagi. Set, cek, cek. Udah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini dengan niat untuk berbahagia menyambut lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menyambut hari kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gawian nang kita gawi ini bukan gawian abal-abal, tapi gawian yang pastinya akan membuat baginda Nabi menjadi senang. Sebagaimana pernah diriwayatkan dari seorang imam, seorang wali yang bernama Abu Musa Az-Zarhuni. Beliau ini orang Maroko, Baghrabi. Beliau ini pernah suatu malam mimpi bertemu Nabi SAW. Setiap orang mimpi bertemuan Nabi itu berarti bujur. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamatsalu bi, kata Nabi. Siapa yang melihat aku di dalam guring, dalam mimpi berarti bujur. Karena syaitan tidak bisa menyerupai aku. Beliau ini mimpi bertemuan lawan Nabi. Ketika bertemuan lawan Nabi, beliau menanyakan kepada Nabi. Wahai Rasul, wahai Rasulullah, bagaimana komentar pian mengenai orang-orang yang mengadakan walimatul urus untuk menyambut hari kelahiran pian? Ini orang bila datang bulan Maulid rami aruhan kayak bepengantinan. Alahan pada pengantinan lagi raminya. Ada nang sakampungan aruhan kayak di Kalua tuh rajin. Tiap buah rumah beimbai. Hari itu puncaknya di masjid atau di langgar. Tapi makannya berataan ke rumah nama undang. Beseh kami nyambat di sana. Beseh jar. Ada syekh itu artinya tuan rumahnya. Rame pada pengantinan. Bagaimana Rasulullah komentar pian mengenai acara seperti itu? Apa jawaban Rasulullah dalam mimpi itu? Beliau menjawab, man fariha bina farihna bihi. Siapa nang himong dengan kami, maka kami himong dengan inya. Kita nih himong menyambut kelahiran Nabi. Magawian kita nih lalu mengungkapkan kehimongan kita dengan cara macam-macam. Salawatan, memuji Nabi, mengeluarkan harta yang banyak untuk menjamu tetamu yang datang. Ini gawian kita nang himong ini ternyata disambut oleh Nabi SAW. Kita himong menyambut hari lahirnya beliau, maka beliau himong juga melihat gawian kita. Inilah nang kita kehendaki. Inilah nang kita ingin dapatkan. Hati Rasulullah itu himong melihat gawian kita. Mudahan apa nang kita gawi membuat Rasulullah jadi tersenyum. Dalam peringatan Maulid yang mulia ini, maka insya Allah kita-kita yang hadir semuanya dapat rahmat dan ridha Allah yang banyak. Sebagaimana dikatakan oleh Al-Imam Sultanul Arifin, Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Beliau mengatakan, ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makani wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwani. Bujurlah akan barisnya. Bujurlah barisnya. Kembali jernah wala. Bujur dah. Insyaallah bujur akanlah. Ma min baitin, tidak ada daripada satu rumah. Au masjidin, atau masjid dan sejenisnya. Au mahallatin, atau tempat biasa kayak sakulahan, kantor, pasar, majelis, pondok dan lain-lain. Quri'a fihi, dibacakan di tempat itu maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dibacakan di situ maulid Nabi, terserah maulidnya versi apa. Tadi di sini maulid Simtud Duror,
Atau kena di tempat lain ada Maulid Azab, di tempat lain ada Barzanji, di tempat lain ada Ad-Dibai, di tempat lain ada Syarabut Tahur atau Diyaul Lami'. Banyak maulid tuh pian. Apalagi mun ketujuh berjalan ke luar negeri, insyaallah pian tatamu maulid-maulid yang unik-unik. Banyak ulama-ulama kita yang mengarang maulid. Isinya sejarah tentang kehidupan Nabi. Dibacakan di tempat itu maulid Nabi, illa haffatil malaikah. Malaikat berkumpulan di situ. Di mana malaikat berkumpulan? Dzalikal baita awil masjida awil mahallata. Di rumah itu, di masjid itu, di tempat itu. Malaikat kumpul. Ma'apa? Wasallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Malaikat ini memintakan ampun bagi yang memiliki itu tempat. Malam hari ini Pak Haji Misran nama adakan di rumah Sidin. Maka Pak Haji Misran sekeluarga dipintakan ampun oleh malaikat. Lantas kita yang hadir bang kayak apa? Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan. Allah Ta'ala meratakan rahmat dan keridhaannya kepada semua mereka yang terlibat dalam kesuksesan acara Maulid Nabi SAW. Ini yang kita harapkan. Mudahan apa yang disambat oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti Allah berikan lawan kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi SAW dicatat di dalam sejarah dilahirkan wulida sallallahu alaihi wasallam di Makkah al-Mukarramah qubail al-fajr yaum al-itsnain 12 min Rabi'il Awal amal fil. Dilahirkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di kota suci Makkah al-Mukarramah sedikit sebelum terbitnya fajar, qubail al-fajar, sedikit sebelum terbitnya fajar, pada hari Senin tanggal 12 dari bulan Rabiul Awal tahun gajah. Bertepatan kalender Masehinya 22 April 571 Masehi. Itu lahirnya Rasulullah. Sekali lagi ulun buliki, ulun pernah mendengar cendekiawan muslim berucap, orang nang lahir di bulan April, insya Allah karakter kepribadiannya banyak mengarah kepada Nabi Muhammad. Insya Allah. Bersyukur. Mana lahir bulan April? Angkat tangan. Wih, lumayan. Karena suruh Pak Haji Misran beri duit. Nabi lahir bulan April yo, Masehinya. Nang dominan mendominasi di awak orang na lahir bulan April itu jar sifat lemah lembut dan penyayangan. Itu orang na lahir bulan April tuh. Rasa akan naik masing-masing lah. Tapi pandir ulun nih kada berataan maksudnya lah bukan semua orang yang lahir di bulan April sifatnya pasti lemah lembut dan penyayang, bukan semuanya. Ada aja na lahir bulan April jadi perampok. Ada aja. Tapi maksud ulun nih secara garis besar mayoritas kebanyakan na lahir bulan April sifatnya tuh lemah lembut, penyayangan. Walhamdulillah ulun pribadi lahir tanggal 23 April 1992. Wah, bujuran. Ayo, 23 April ulun kada gegempengan. Inggih, alhamdulillah dan ulun merasakan ulun kada sombong kada. Alhamdulillah ulun dasar lemah lembut orangnya. Dan penyayangan kayak itu, nah penyayangan bener ulun nih bibah, inggih penyayangan nang halus karena anum karena tuha kau ulun sayangi, apalagi nang balu, ulun sayangi bener pian, inggih. Wayah ini kenapa yo maka banyak balu pada duda, banyak janda daripada duda kenapa? Alasannya sebuting paling signifikan benar alasannya. Karena wayah ini jumlah bibinian lebih banyak ketimbang lalakian. Dan itu kenyataan. Kenyataan pian. Kalau jumlah bibinian semakin membludak dibanding lalakian, itu pertanda kiamat sudah dekat. Itu kan yang disambat Nabi, inna min asyratis sa'ati ayyurfa'al ilmu wa yadhharal jahlu wa yabshuwaz zina wa yushrabal khamru wa yaqsuran nisa'u wa yaqillar rijalu hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahidun. Ciri-ciri hari kiamat, ilmu diangkat, maksudnya orang alim lakas wafat.
Ilmu diangkat tuh itu caranya. Tuan guru satu madja umurnya handap-handap meninggalan. Nang buntat panjang-panjang umur. Nah alim handap-handap umur. Wa yadharal jahal bila yurfa'ul ilim pasti yadharal jahal. Tuh wow. Baparakan. Imbah diangkat ilmu pasti bungol marajalila. Di mana-mana kebungulan marajalila. Bila sudah bungol marajalila otomatis bebas pergaulan jadinya yapsyuwaz zina. Zina tersebar di mana-mana. Habis itu bila zina itu merebak di mana-mana, yushrabul khamar itu bebas. Mabuk orang di mana-mana kada peduli lagi. Kada supan-supan lagi. Nah, di samping 4 ini yang disebut, ternyata nomor 5, nomor 6 Nabi menyebut yaksuran nisa, binian banyak, yakillar rijal, lakian sedikit, hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Bandingannya 50:1. Binian 50, lakian 1. Sekarang sabda Nabi ini sudah berproses. Coba kenyataannya lihatin nah, lakian secingit aja nah. Binian sadayau. Nah, lakian secingit, binian sadayau. Ini termasuk dalil dan di mana-mana kita tatamu acara nang banyak pasti binian. Han, para kiamat hari ini. Banyak benar biniannya, lakiannya sedikit aja. Nah makanya Bu rancak dulun menyampaikan, mun lakian ni sedikitannya pian paham-paham. Karena jumlah bibinian ni membludak, ayo lakiannya sedikit, kada cukup bagi pian. Amun pian tatap mangaras, lakian ni kada diizinkan berkawin lagi. Nang kakawanan pian tuh siapa nama memakai? Dinto. Jadi ulun membawa pian maajak pian bekerja sama kayak itu nah. Mari kita seimbangkan alam ini. Ketika wanita sudah mendominasi alam ini, lalakian sudah menjadi jumlah yang minoritas. Ayo kita seimbangkan yang minoritas ini dengan mayoritas. Caranya izinkan suami Anda kawin lagi. Setuju ibu-ibu? Nasib. Dah apa aja gin boy ada apa ya ulun kada maksa kada, cuma ulun hanya memberikan gambaran gitu nah, dan ulun hanya ingin mengatakan kepada pian bahwa ingat baik-baik, ingat baik-baik bahwa tidak semua poligami itu jelek. Tidak semua poligami itu jelek. Kalau pian mengatakan poligami itu jelek, berarti otak pian sudah dicuci oleh TV dan HP. Karena tampilan di HP itu bila berpoligami pasti jahat. Di HP kebanyakan kayak itu juga. Tapi ternyata tidak semuanya ibu-ibu. Bahkan kami sudah membuktikan guru-guru kami ada dan banyak yang melakukan poligami tapi mereka sesuai dengan syariat. Ulun ada bisi guru bini sidin 3. Bini yang pertama paling paham lawan guru tuh. Guru ini maajar di pondok lawan di majelis kada tapi konsen. Kenapa jangan bini maajar kada kaya rajin lagi. Ada nama aur hati kah inggih jinya laki. Guru tadi siapa orangnya kita tunti ulun datangkan pian nikah hadapan ulun. Dicatat Bu bini guru tuh 1 kabupaten bini sidin nang pertama kali mengawinkan lakinya resmi di KUA. 1 kabupaten beliau haji sorangan, binian lain parai. Ayo saking solehahnya bini guru nih. 2 sudah sidin bisi bini kan. Imbah babini 2 kada lawas membulik pulang nang kada karuan maajar tadi pina nyanyok pulang membaca kitab di rawanya bini pulang. Kenapa pulang kayak semalam pulang kah inggih nyalake siapa pulang nama aur tuh orang anon itu kita datangi nikah pian pulang atas izin bini pertama dan bini kedua nikah pulang sidin sampai sekarang bini sidin 3. Bila sore ini pian dudukan di pelatar kayak itu nah guru duduk di kursi bini tuhani mamijati. Nah nomor 2 mau ulah wadai guguduh. Nah nomor 3 mau ulah akan teh. Masak guguduh, masak teh rame berkumpulan kamarian nih bapandir. Nah sore-sore itu rame banget bercangkurahan. Tidak maukah ibu-ibu seperti itu? Apakah ibu tidak mau mencoba? Lam yadzuk lam yadri loh Bu. Kalau kada mencoba kada tahu. Apa maksud ulun menyampaikan kisah guru ini tadi?
dalil bahwa tidak semua poligami itu jelek. Ternyata ada mereka-mereka yang menjalankan poligami berdasarkan syariat. Kayak itu bu ay. Nah makanya jar ulun, menurut pandangan ulun nah, yang berpotensi untuk melaksanakan poligami itu dengan bagus adalah bubuhan tuan guru. Nah itu berpotensi benar tak? Inggih, berpotensi benar tak? Inggih. Mana lain tuh bisa aja bang, cuma potensi kuat nih orang-orang alim nih dulu, karena ilmunya ada, jadinya paham kayak apa keadilan, membagi waktu, membagi duit. Nah kayak itu dinto kisahnya tak. Tunjukkan pada dunia bahwa tidak semua poligami itu jelek. Kita tunjukkan sama-sama. Kalau tidak kita siapa lagi? Kalau tidak sekarang kapan lagi? La ilaha illallah. Mau aja binian guru yang lor nih ke kisah babini sarah aku ay. Orang babini itu halal kalau nah haram tuh open BO. Nah haram. Bapak tawa-tawa nih. Tampar nih Jabi Mustafa. Ya Allah ya Rasulullah. Dah kembali ke pembahasan. Mana layaunya tadi Jadi di mana layaunya ya? Kisah Nabi lahir bulan April tadi kan. Layau benar dah. Dah kita kembalikan ke kisah Maulid. Nabi SAW itu memang manusia. Tapi ada beda dibanding manusia biasa. Yang disebutkan di dalam syair Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Muhammadun basharun, Nabi Muhammad memang manusia. Wa laysa kal bashari, tapi kada seperti manusia. Ada beda. Memang jenisnya sama tapi ada beda. Bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Mun diumpamakan bebatuan, Nabi Muhammad batu yakut, manusia lain batu kerikil biasa. Boleh sama pada batu, tapi seikung yakut, seikung batu kerikil. Mana larangnya dua ya? Mana larangnya dua? Yakut lawan batu kerikil biasa, mana larangnya? Nyata larang yakut, kerikil teman ada harga, satrak nyaram ada harganya. Tugin kada kau menyelip harga yakut. Han yakut kayak di kiri ulun nih yakut ulun nih sambil baju jualan nih jualan laku ada nang manyamber de ulun madahakan 85 ini di tangan kiwan itu loh punya ada nama nawar inggih mual mana jualannya gitu bicara mah promosi enggak yakut dibanding batu kerikil biasa. Larang harga yakut dibanding batu kerikil. Boleh jenisnya sama pada batu, tapi ada beda di nilainya. Nabi Muhammad dengan kita sama pada manusia, tapi beda dari segi hal-hal semuanya berbeda dengan kita berataan. Kita ambil contoh malam hari ini untuk kita mengetahui bagaimana kehebatan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu, perbedaan Nabi dengan kita. Kalau kita dilahirkan di mana masuknya banyu, di situ keluarnya kita. Bujur kah? Di mana banyu berbuat, di situ kita keluar. Ada pertanyaan, apa yuk jar? Bila banyu masuk keluar manusia. Nah, kenapa? Bila masuk banyu keluar manusia. Apa ya? Kapal caram tengah laut. Aduh, hai pikiran kamana. Amun kapal tuh caram dibuati banyu, nyata manusianya turunan. Karena kapalnya pacang tinggalam. Lihat film Titanic. Ya tahu lah, Leonardo DiCaprio. Tacun Leonardo. Apa kata gegempangan kapalnya tinggalam. Nah itu ngarannya masuk banyu keluar manusia. Kamana kau utak lu berpikir nih.
Kalau kita biasa di mana banyu masuk di situ pulang kita keluar. Itu kita beda dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad di mana beliau dilahirkan? Nabi Muhammad dilahirkan tempatnya, tempat di mana posisi Nabi dilahirkan itu fauqal farji wa tahtas surrati. Di atas kemaluan, di bawah pusar. Di bawah pusat, antara pusat dan kemaluan, tengah-tengahnya. Di situ Nabi dilahirkan. Lahir Rasulullah dibikinkan oleh Allah jalan tersendiri. Setelah selesai Nabi keluar, ditutup tanpa ada bekas sedikit pun di tubuhnya Sayyidah Aminah bintu Wahab. Itu Nabi kita Muhammad. Itu dijelaskan dalam kitab Nihayatuz Zain. Bahkan ulama-ulama Malikiyah mengatakan, siapa yang mengatakan Nabi Muhammad lahir melewati farad seperti kita ini, maka orang itu halal darahnya. Itu. Oh, pangada kena nang mudi-mudil menyambat. Nabi itu jangan luar sama lawan kita. Oh, itu kalau zaman ulama madhab Malikiyah selesai itu hukum pancung pian. Paket guluk. Itu Nabi itu dibedakan oleh Allah. Ini satu contoh perbedaannya. Beda lawan kita. Mun kita keluarnya di lubang tempat najis, tempat keluar kita. Bersimbah darah kita keluar. Haruak menangis. Untung bidan manolongi. Tapi Rasulullah lihat lahirnya beliau kayak apa? Sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Itu Nabi Muhammad lahir dalam keadaan sujud. Lah kita lahir mengkada bidan membalik habis semua. Sama kayak apakah? Untung bidan membalik. Nah bidan siap sudah je bidan. Keluar sudah kepalanya. Rintak bapaknya ajar. Hanya laki hendak merintak. Kesannya nyauman ang kesakitan. Salah juhud. Nah, makanya ambil binian yang mau hendak berendak tuh langis-langis dulu batabes. Kalau kau bidan salah juhud kayak apa? La ilaha illallah. Udah tuh kisah ulun benar ada ngaradau yang itu. Tapi patut dipikirkan loh, patut dipikirkan. Amun pian tuh sudah parak harinya dilalangisi. Jangan pina sabet pian habis am. Kalau kau samun antara rambut itu dengan rambut si anak, itu nah bahayanya. Kalau kau udah masuk lalu jurang ini. La ilaha illallah. Ada awai. Bah mau orang dah berendak tuh tahu, maka tahu pian sakit karena nyamanan. Itu kan perbedaannya kita dulu. Kita dilahirkan oleh mama kita. Mama kita penuh dengan kesakitan. Beda dengan Nabi Muhammad. Nabi kita Muhammad mulai ditiankan mama sidin, kada pernah mengalami siqalan wala alaman, merasa berat, merasa sakit, kada pernah. Coba biminian kita batianan. Berat ayok mau parot ke situ kamare. Ndak guring behiring kada tapi nyaman berarti harap pulang maka am. Misawat awak batianan ganal tuh berarti harap putar kayak gasing lagi. Binian kita nih kayak itu pang berat, lapah, uyuh beda dengan Sayyidah Aminah. Kada ada lapahnya, kada ada uyuhnya, kada ada sakitnya. Rahat melahirkan nyaman benar. Beda dengan binian kita sakit melahirkan sidin. Kasihan bibinian di wadah kita sakit benar. Ulun aja waktu menunggu bini ulun yang pertama tuh berenak tuh nah. Anu di sini nah. Apa? Buhannya ini saking pintarnya kayak itu nah. Bila tak sambat pertama berarti ada kedua kayak itu bahasa buhannya tah. Kada boleh kan nyambat kayak itu. Itu bagian dari seni bahasa buhannya. Seni bahasa namanya kayak itu dilajari, mantik belagah tuh dilajari. Jangan kade kam supaya nyaman bepandir kayak itu dah. Itu apa seni bahasa lah anunya kayak itu modelnya. Sama kita bapak pandiran kayak apa bisa banget memoles bahasa tuh bagus kayak itu. Atau misalnya pian bahasa Arab dicampur-campur dengan bahasa Indonesia bisa juga itu seni bahasa. Nah, sambil supaya malah lancari bahasa Arab, sesambilan bahasa Indonesia, sesambilan bahasa Arab. Itu bagus juga kita. Ya, nah sampai di pondok rajin tuh mau ulah nang hadis-hadis palsu tuh. Di pondok tuh nah laisal fata bila sangkadi jar. Fa idza gataltum pagaruha. Napa artinya kan?
Laisal fata, tidaklah dinamakan seorang pemuda bila sangkadi mun kada basangkadi. Faida gataltum, maka apabila gatal oleh kalian, pagaruha, maka garu oleh kalian akan dia. Ayo lengkap kada ya Arabnya? Lengkap. Laisa al-fata jadi isim laisa, bila sangkadi khobar laisa jumlah jar majrur. Itu. Ayo, ada lagi sebutin kanak-kanak. Nah, idza kanal awaqu rinqutan aw sinqalan aw qaturan aw kasamutan fa ubatuhu bil urut. Bujur kada yang Arabnya tak? Idza tu mahajarkan dua fi'il, ada fi'il syarat, ada jawab syarat. Mana fi'il syaratnya? Kana ini bertugas pulang tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Idza kanal awaku, al awaku jadi isim kana, rinqutan khobar kana, au atop sinqalan au kasamutan au qaturan. Fa jawab syaratnya deh, fa ubatuhu bil urut, bermula obatnya yaitu dengan baurut jumlah jar majrur jadi khobar mubtada. Ayo. Itu tuh bagus kanak-kanak diudak-udak supaya buat ingkam tuh rame maatur-atur naho tuh. Asa dulak bahasa Arab tunggal campur-campur kita. Campur sari ad-dunya jabak paman tajajak pakat tajarat. Dinta. Dunia tuh jabak. Siapa menjajak pasti tajarat. Dinta. Ya Allah ya Rasulullah. Bil fulus kullu syai'in tambus. Dengan duit berataan bisa ditambus. Itu tuh seni bahasa ngarannya nang kakek eta. Sudah, kembali kisah beranak tadi. Jadi waktu bini ulun beranak itu, ulun nih hendak mati juga pian. Bini ulun hendak mati, ulun hendak mati juga. Apa dikacaknya sini nah. Aja bapingkot di baju sini. Ulun nih rencana mamarakin nih hendak memusuti di kepala, kayak itu sambil membaca-baca. Aja bapingkot sini nah. Inya mahajan, ulun mahajan juga. Kan kada nyamanan lah kok binian kita beranak. Pian kada nyamanan. Makanya orang wadah kita bila hendak beranak tuh persiapan macam-macam. Orang wadah kami itu di Kalua pasti minta palungsor. Palungsor versi pesantren Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Itu versi pesantren. Tapi versi orang kampung lain. Versi ini ulun la ilaha illallah turun budak di patapaan, la ilaha illallah turun budak di kalimpunan, la ilaha illallah turun budak umpat di air, la ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa barakat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu arwah nini ulun kayak itu bari orang palungsor. Samuaan nang dibari ini nih kada suah ba operasi karena alat operasi wah itu dada. Masuk. Tapi ampun ini ulun tuh masih kurang ekstrim bahasanya. Coba nanti seberang sungai ada kai-kai bisa bari palongsor. Itu ngeri pian bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim, sangkalang-sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Ajar sudah. Itu ngeri itu, bujuran. Matian dah orangnya, matian dah. Nggak bisa kayak itu tuh. Wadah kami. Kenapa ya orang mencari palungsor? Karena sakit, ndak beranak tuh sakit. Itu orang bahari pian. Orang bahari itu bacaan bapantun tapi yakin, mantap, kobul beturang. Aja bibinian nang lawas kada balaki pian. Coba nya bapupur tak. Selesai, tapaning adol. Porsi mapor kala di baguyangan. Bila aku bapupor si adol karindangan. Itu jurang. Mbah adol tapaning melihat. Bayi bahasa bidang motor masing gah adol. Bungesnya jadol. Semalam menolak cintanya. Hari ini adol nang berlutut di kakinya. Ya kada gegampangan. Hati-hati lalaki anai menolak bibinian. Busiyah dipikirakannya pian. Ya, sama binian menolak lakian gitu juga hati-hati. Laku pindah karena isim bodoh pian.
Isim bodoh tuh ada dalam kitab Mujarrabat. Bacaannya la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bodoh. La ilaha illallah 20 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Bodoh. La ilaha illallah. Bodoh tuh lain bungol. Buduh ba'dal wawha, bukan dalam kamus. Buduh artinya ismullah, nama Allah yang disamakan dengan al-wadud. Buduh yang merubah rasa benci menjadi cinta. Itu buduh ngarannya. 20 kali bacakan, tiupakan kepada sasaran Anda. Paling nyaman meniup ngini pakai rokok. Sambil berokok kawa jarak jauh nah biniannya situ nah jabol asap inya tahiyud selesai. Siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Kayak itu topang marinyot apa masuk terus. Iya juga kan-kannya masuk marinyot gitu pian. Cuma berokok nih hati-hati lah. Busiah pas rahatan maniop biniannya bejauh nininya na datang. Ini na camoh. Pas nini nama hiot oma alico jadi ne. Iya. La ilaha illallah. Masuk la ilaha illallah kanakan tang 11 hari nah taros coba lanjut panjang lanjut. La ilaha illallah. Dah kembali ke kisah Nabi. Ayo kita bawa himong aja, maulid tuh bawa himong. jangan ada tangisan kita. Kita menangis ke rumah aja. Apa jurang bakal menangis. Isok tagi hurang hutang. Oh ketemu menangis. Mudahan nantah hutang lakas lunas. Jaringnya amin ya. Curiga ulun nah curiga. Ajin berhutang kalau dong sesesane. Kada guru aja kontan kita nukar 1.350.000 hasalam berjar. Bujur kada Pak? Itu itulah harganya tak? Bujur kada? Ulun saya itu bang nukarakan bini semalam. Cie. Tapi kan adanya hotel bini nama guru aja. Sudah. Kembali ke pembahasan. Jadi ini kisah Nabi tadi. Nabi berbeda dengan kita, cara dilahirkannya berbeda. Mulai di kandungan sampai dilahirkan berbeda sudah dengan kita. Satu itu. Dua, kita hendak melihat perbedaan kita dengan Nabi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling tampan sejagat raya. Ibarat lingkaran, ketampanan Nabi Muhammad penuh satu lingkaran. Lalu lingkaran itu dibelah dua. Sabalah lingkaran itu diunjuk lawan Nabi Yusuf. Sebelahnya lagi dibagi kepada seluruh manusia yang ada di dunia ini. Semuanya berasal daripada ketampanan Nabi Muhammad SAW. Nabi Yusuf tuh terkenal kabungasannya, padahal sapanggal aja daripada kabungasan Nabi. Makanya kabungasan Nabi Yusuf itu apa yo bahasanya nyaman dinikmati. Nyaman dinikmati orang behimat mencangangi Nabi Yusuf sampai akhirnya bisa membuat tangan bibinian tahiris gara-gara melihat kabungasan Nabi Yusuf. Jakanya tolah Nabi Yusuf tuh ada wayah ini, ada binian hendak beranak, datangkan Nabi Yusuf. Kada merasa keluar anak. Saking nyamannya memandang wajah Nabi Yusuf tuh. Makanya Zulaikha bilang, menggila si Den, membangsing, hendak lawan Nabi Yusuf. Curhat lawan kekawanan, aku buatnya naksir benar wan Yusuf tuh ikam. Iya jauhan binian lain. Pian tuh na bini raja, pian tuh bini pejabat. Kenapa gerang mah hendaki budak? Kada level lalu. Itu bukan level kita. Emangnya kamu nggak kenal sama laki-laki yang lain? Pian kira ulun kada bisa ke bahasa Indonesia?
Aduh, hai. Ulun nih pian mun bapidato, sambutan kita kada pakai teks, bahasa kita lurus Indonesia semuaan. Kayak itu ulun ceramah bener nang kayak ini. Namun sambutan nang serius tuh ada istilah nang bahasa nang kampung, wah tulin kita. Kada bisa pakai teks kita sambutan. Bahapal aja bahasa Indonesia semuaan. Karena kita nih bahari sekolah. Ulun bahasa Indonesia belajar bahari mengerti ya mana subjek, mana objek, mana predikat, mana keterangan, mengerti ulun. Belajar bahari kadanya bungol, pang. Bahasa Inggris ulun belajar bahari belajar ditakuni orang what's your name? My name is Yanur. My full name is Muhammad Yanur. Where do you live? I live at Kalua City. Kau aja ulun jawab nak kayak itu ha. Apalagi mau sekedar I love you darling. Ha. Nyaman bener, tahu bener ulun artinya pada nyaman pupuyul pada haliling. Kayak itu belajar bahari bahasa Arab ulun belajar kayak itu adanya bungol, Pak. Bisa ulun bahasa Indonesia bisa, cuman ngarannya orang kampung mun kada ahli bujur bapandir bahasa Indonesia pasti bisa tasilaho. Pasti tak ya naranca ulun kisahakan tuh orang di Monas. Orang Kalua tulak ke Monas pertama kali datang orang berjualan mamarake, Pak Bu rujak jesiden mamai orang Kalua nih aku hanya datang jesiden ke Jakarta hana buat ikan makalah bingung nantukan jual maksud bapak apa kok saya dibilang ngajak bapak berkelahi itu jesiden rujak apa rujak itu kan bahasa kita kayak ini dirujak kayak itu bahasa kami di Kalua dirujak jar rujak pang anu to jar kayak itu dikira sidin mau berkelahi maaf pak saya tidak ngajak bapak berkelahi saya menawarkan ini loh pak ini namanya rujak jusidin pancok pancok orang nyambat rujak pancok jusidin ngalih hai ngaran orang hanyar pang hanyar ke kota ya kayak itu makanya patut haja pang Pak Ibu kita nih sesekali dibawa ke kota-kota besar tuh nah bepandir wan orang-orang melatih bahasa Indonesia kita nih benar apa tidak sebagai warga negara yang baik tentunya kita harus berbahasa Indonesia yang baik nah, itu kita satu bangsa satu nusa satu bahasa merdeka nah kayak itu belajar tatamu orang Jawa pandiri bahasa Indonesia pian kada bisa bahasa Jawa kan bahasa Jawa kada bisa piye kabare pada beres nggih alhamdulillah ojo kesusu nggih ojo kesusu ojo itu kan jangan kesusu tuh jangan terburu-buru mun bahasa Banjar ojo kesusu jangan kesusu lain bahasa Jawa bontongnya lain bahasa Banjar mau kejuannya deh ojo mun bisa bahasa Jawa ya oke lah bahasa Jawa tapi mau kada bisa pandiri bahasa Indonesia wah tulak saruan wadah Pak Haji Misran si ditata tewa orang Jawa pandiri bapak tadi kan bareng sama saya dari rumah ya barengan kok bapak nyampe duluan kok bapak bisa nyampe duluan jar orang Jawa mana kone oh saya ini kan orang asli sini saya hafal jalan Mahantas di sini apa aja orang Jawa Mahantas itu apa anak madahkan jalan pintas kan ingat lagi paksa Mahantas kawan ketahuan nambah asli orang Banjar Mahantas adanya nyamanan pian bayi hendak bulikan wadah Pak Haji Misran berpisahan mas nanti kalau ketemu saya di jalan rawa-rawa ya jar bingung pulang orang Jawa ngapa gerang jar rawa-rawa dah kembali ke pembahasan jadi si Zulaikha ini naksir lawan Nabi Yusuf luar biasa sampai bagi sahwan kekawanan dihapak oleh kekawanan sidin buhan nikam Zulaikha mun hendak tahu kayak apa kabungasan Nabi Yusuf datangi esok ke istana siap kami datangi siapa takutan datang unjuki lading sebilah buah sebiji kupas Zulaikha nah ngupasi buah asik-asik
Sob, keluar sob. Keluar. Tidak ada pakai itu konteksnya tidak ada. Ini maksudnya bahasa yang tersirat, bukan yang tersurat. Pian harus paham itu. Karena timbulnya lah kan guru yang nur itu cuma ngarado bahasa tersirat bu untungai. Kiasannya kayak itu kan. Yusuf keluar kayak itu. Cuma bahasa kita. Bahasa kita, sob keluar sob. Keluar. Ayo bujur kalau keluar Nabi Yusuf set keluar. Berjalan hadapan binian tadi. Nah, kada sakira nah. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Manakala binian malihati Nabi Yusuf, nah takjub, kagum, istilah kita di benua, ya Allah, akayah hayah. Modelnya tuh kadeda nang kayak itu cari ya kadeda. Cuma kisahnya tuh model kayak itu takjub. Ini nih lain manusia, malaikat gini. Kayak itu sepanjangan kemana Yusuf berjalan diiringi. Hilang Nabi Yusuf hanya melihat pada jariji qatta'na aydiyahun. No tahiris jariji. Au, seikong kesakitan berataan. Napa jariji nah? Ibok lawan darah. Ayo pian. Waktu Nabi Yusuf lewat kada merasa menggental jariji ini. Pas Nabi Yusuf hilang hanya merasa. Kayak itu kebungasan Nabi Yusuf. Makanya lah lakiannya jangan tapi ma'amalakan nangka itu. Kalau ada bisi kata Yusuf misalnya, rupaku rupa Yusuf, suaraku suara Daud, langkah jejakku Muhammad Rasulullah, panahku panah Arjuna, kupanahkan ke laut kering, kupanahkan ke pohon-pohon tumbang, kupanahkan kasih mardiah tergila-gila kepadaku. Siapa pulang mardiah? Amun kada hendak mardiah ganti Zubaidah barang. Zubaidah bininya Harun Ar-Rasyid. Zubaidah Zubaidah zaman sores. Aku cinta kamu ayah. Aku sayang kamu masa iya. Kalau kau tak percaya, coba lihatlah di dalam jantungku terukir namamu. Zubaidah tuh ngaran biniannya kita. Masuk. Mari nyot tahulah. Mau bener anak-aneh? La ilaha illallah. Ampihan gila. Pian kan 7 panjang 7 handap, Mbak. Ketujuh lawas kah, ketujuh satumat kah? La ilaha illallah. Ayo ha. Ya Allah ya Rasulullah. Ayolah baram. Jadi bungasnya Nabi Yusuf itu cuma separuh daripada kebungasan Nabi kita. Kayak apa bungasnya Nabi kita? Sisanya dibagi ke seluruh dunia nih nah. Makanya pian Pak Ai, Bu Ai, mun ada bungas ngaca dulu. Jangan merasa diri pembungasnya, jangan. Masih ada yang lebih bungas daripada seorang. Lalakian nih merasa paling ganteng di benua. Cara mini muhapian, mana gantengnya muhapian lawan Ferel Bramasta? Ayo, bungas mana lawan pian lawan Ferel Bramasta? Ayo, kada usah lawan Ferel Bramasta. Lawan Habib Muhammad aja ada bungas sana pian lawan Siden. Ayo. Lawan Ferel Bramasta itu coba pian lihat ya. Awaknya tinggi, rambutnya bagus. Mbah itu muhanya putih bersih, hidung mancung, bibir tipis. Bagus pian, awaknya satirek. Apa bahasanya nang nih? Sispek satirek. Jadi olahragawan, awaknya gagah, ototnya besi, dadanya kancang, parutnya kimpis. Kayak itu orang, ada kita terbalik, parut kancang, dada kimpis. Ini udah nyambet orang nama pandir nih kan kayak itu. Parut tak kancang pada dada. Ada Ferel Bramasta tuh dada bisi betul orang kayak di parut kimpis. Inya makai baju bagus pian. Merasa pambungasnya di benua tanding pang moha lawan Ferel. Kayak apa? Nah lamunnya ulun betanding wan Rapi Ahmad tuh 11-12. Bujur. Ulun kada berdustaan ada bipai orang mulahkan panton. Orang mulahkan panton ya kusangka hari kiamat ternyata hari libur. Kusangka Rapi Ahmad ternyata guru Yanur.
Bujur, ini lain ulun maulah urang maulah kan. Masuk kada? Amun di para kakaman rapi kada berjauhan. Sultan Andara. Enggih di para kakak ada berjauhan, cuma ya nasib tak banyak Rapi Ahmad pang berduit pada seorang itu. Cuma bini Rapi Ahmad tuh gigi. Ada bini ulun gaga. Ngaran asli bini ulun tuh Mega lo asalnya lah, diganti oleh Habib Segap jadi Amina Syakira wayahine. Oh, itu bungas ngarannya leh. La ilaha illallah. Ya kayak ini nih penceramah muntong pembarengannya kayak ini nih. Salah yang muntong disambet. Dah kembali ke kisah tadi. Mana ya? Lalakian merasa bungas cara bini muha lawan nang lebih bungas. Binian merasa bungas tanding muha pian wan saharine. 11 12 guru aja lawan saharine tanding lawan Ashanti. Bininya Anang Hermansyah. Tanding bungas mana pian lawan Ashanti. Ashanti itu awaknya tinggi, hidungnya mancung, awak berisi, bagus. Berarti pian mencangangi lah guru. Madu usah munafik mau bener. Pas inya tampil di selebriti, lihat ya, lihat beritanya. Oke ini, bininya si Anang. Kan kayak itu. Mbak jangan terlalu munafik kah. Dasar bisa aja nang tali lihat nang kayak itu tah. Mbak ulun nih liur sama elon pian. Jangan pian kira bahwa tuan guru tuh liur sako anu benar. Oh jangan kira gitu. Tuan guru ini tuhok ma'arit bahari tahu lah. Tuhok ma'arit bahari lagi di pondok pas sudah lulus pondok lemang ges sebehimat. Itu bujur juga kenapa? Masuk. Ini bujur. Maka dosa munafikin guru pian bisa lah terlihat nak ada baik tuh. Bisa bener. Imbahnya beristighfar. Itu orang tapi jangan mau hulot lah. Nya ada mau ulu-ulu sambil mencangangi astagfirullah. Itu mau ulu-ulu gitu. Itu mau ulu-ulu syariat ngarannya tuh. Ada boleh nah kayak itu. Ada juga nang rahatan beristighfar astagfirullah. Khusyuk habaya lalu naharat umailah. Beganti itu. Lah bareng. Jadi nang paling bungas dari semuanya ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat itu pernah ditakuni, kayak apa bersinarnya wajah Nabi? Ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, akana wajhu Rasulillahi kasayf? Apakah wajah Nabi Muhammad itu seperti pedang yang sedang berkilau? La, kata Abu Hurairah, bal ka'anna syamsa tajri fi wajhihi. Wajahnya Nabi Muhammad itu seakan-akan matahari berjalan ada di wajahnya beliau. Masya Allah benar. Allahumma salli ala Muhammad. Terang, bungas Nabi Muhammad. Tapi kebungasan Nabi itu disertai dengan wibawa yang kuat sehingga orang lain kada kawa mencangangi behimat wajah Nabi. Cangangi satu mat betunduk, cangangi satu mat betunduk. Wibawa Nabi itu kuat. Kada kawa hendak mencangangi behimat tuh. Tapi kadada nang bungas, nang lebih bungas dari siapapun kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bungas benar Nabi kita, masya Allah benar. Nang mana nang suah melihat Nabi untung, nang mana suah tamimpi Nabi untung. Orang penuntut ilmu mun suah tamimpi Nabi kaina mun inya jadi orang alim, alimnya langka ditemui. Orang nan jadi tuan guru mun suah tamimpi Nabi ilmunya barokah benar. Orang nang berdagang, pebisnis, petani, nang beisi kebun, tamimpi Nabi barokah usahanya. Walhasil orang nang tamimpi Nabi itu ciri bahagia dunia sampai akhirat. Mudahan kita tamimpi Nabi. Jadi Nabi bungas benar Nabi luar biasa. Terakhir perbedaan Nabi, bahne kita ampihan. Perbedaan Nabi dengan kita, awak Nabi dari kepala sampai batis itu sempurna semuanya. Ada satu yang bagi kita itu bisa jadi aib, tapi bagi Nabi Muhammad itu jadi satu kemuliaan. Apa itu? Al-araq, keringat, paluh. Paluh, kita bisa kada tapaluh? Bisa. Nabi Muhammad pun bisa tapaluh. Tapi paluhnya Nabi berbau minyak harum. Sedangkan paluhnya kita bau kada jelas. Ada nang bau hayam bejarang, ada nang bau tarap rikah,
Bau macam-macam. Ini bau awak kita. Bau Nabi Muhammad itu bau minyak harum. Seandainya Nabi tidak mandi sekalipun, harumnya itu tetap barikit di awak sidin. Ada pernah bau awaknya Nabi. Itu awak Nabi kita. Paloh sama lawan kita berpaloh. Paloh Nabi selalu bau minyak harum, palohnya kita berbau nang macam-macam. Beda kada? Jauh beda. Sampai ada Ummu Sulaim itu pernah meriwayatkan, kata Ummu Sulaim, Nabi pernah tidur siang di rumah kami, Qailullah, tidur siang. Hari itu panas. Nabi itu tapaloh, carurukan paloh. Ngerti lah carurukan? Carurukan pang bepaloh limboy. Ngerti lah limboy? Limboy. Maksudnya banyak paloh Nabi itu keluar. Aku jersidin rasa sayangnya paloh Nabi pun muntah buang sia-sia. Ambil sidin wadah di tanah, dibuat dalam wadah. Kata beliau, selama ada paluhnya Rasulullah, kami tidak pernah membeli minyak harum. Kami jadikan minyak harum kami setiap hari dari keringatnya Nabi Muhammad SAW. Coba bayangkan biar. Kada ada orang berjualan di dunia ini paling harum minyak harum seduniaan, ya pak harum lagi keringatnya Nabi Muhammad SAW. Kayak itu paloh luar biasa paloh Nabi. Mempaluh kita, aduh hai. Apalagi nang kada bisa berjaga awak. Oh hai, katiak bau sangap. Apa yo bau sangap. Nang katiak kada bisa bebersih toh. Makanya lalakian kita jaga kebersihan kita. Tampil dong jadi laki-laki yang bersih dan rapi. Semakin wangi kita, orang makin nyaman. Posisi hidung orang ini mencium nyaman. Karena kita wangi. Kayak itu. Jangan awak dibiarkan berbau. Lalakian berbau aib. Bibinian berbau lebih aib. Bibinian berbau. Bantal bau liur basi. Kalambu hibak lon pipijit. Kada suah betapas. Tilam kada bisa berkumbah. Kada bisa disedot pakai vacuum cleaner. Ulun tahu gasan penyedot debu itu namanya vacuum cleaner. Amun gasan maulah sambal tuh namanya blender. Amun nang apa gasan mencek-cek data tuh namanya komputer. Amunnya gasan mamanasi banyu itu namanya dispenser. Nyawa ini saraba itu. Banda-banda wahine ya Allah banda-banda. Mana kisahnya tadi? Awak diharumi. Jangan berbau bibiniannya. Tah hendak goreng nih malam ini nah. Bebarase, bulik di sini bebarase, batis dibasuh, muha ditamuasi. Berminyak harum, jadi laki itu ketujuh besolapit buah ketiak. Kayak itu, ini kayak apa laki hendak betah dalam kelambu nong berbau benar. Tumat keluar, laki keluar. Tumat keluar, laki keluar. Nah pegerang bapaknya aja kada betah lalu di rumah. Kayak apa hendak betah? Pian kada pintar. Bagaimana kami ingin betah suasana tidak mendukung. Kayak itu paham-paham dong jadi bini. Itu nang jadi laki kayak itu juga. Jangan katiak kada bisa barik sona. Katiak kada bisa diharum-harumi. Kasihan bini mencium bau. Jangan kayak itu lalakian. Kita jaga kebersihan kita, keharuman kita. Makin harum makin bagus. Man toba rihuhu zada aqluhu. Siapa nang banyak harumnya bertambah akalnya. Dan kayak itu menang awak berbau pumput pikiran. Bujur. Coba biar berbau tuh pikiran ini kada tabuka, tapi mun harum tabuka. Kayak itu aja. Naudzubillah min dalik bang tapa bini orang pembarang. Pembarang di rumah, laki pembarang naudzubillah. Nasib biar mentapa bini orang pembarang. Asal-asalan dia nih, BH nih kemana-mana kah nimba Masuk zaman dari tamu, duduk tamu sekalinya nah di kursi maanyat. Diangkat oleh tamu kutang. Maka tamu melihat ukurannya XXL. Error langsung ampun otak tamu. Gara-gara tapa bini orang pembarang. Jangan kayak itulah, jangan apik-apik bibiniannya. Namanya banda berharga tuh di dalam. Jangan pati di luar nang kakak itu beri supan. Sampai tamu melihat ukurannya apa ada. Cuma ya itulah BH tuh tali paling sakti. Saganal-ganalnya tali wadah kita kada kawaman tali igunong.
Tapi BH 2 kawanya manali ada gampang. Sudah masuk kah? Masuk kaya masuk taruh na anom ni mau kuner. Ayo sikit gini. Mbah ni betahlil kita sikit. Jadi harum-harum awak kita karena kita ni kada samawan Rasulullah. Rasulullah berbau harum luar biasa. Kita awak bisa kadang-kadang berbau nang kada nyaman. Oleh karenanya tukar minyak harum. Bemodal dong nukar minyak harum. Mana nang berduit nukar minyak harum na mahal. Samilinya 100.000, 20 mili 2 juta. Kan kayak itu. Berduit kisahnya. Menurang berduit nukar malaikat subuh na 10.000 ngentok rugi. Rugi kada keren lalu pakaian. Seorang berduit sesuaikan dong pemakaian. Nang mana nang duitnya sasadangnya sadang juga menukar. Nang mana nang pina dasar duitnya sedikit aja nang 5.000 10.000 jadi ya. Nang banyak berduit nih mizyen misalnya nang ditukar al-gharam misalnya atau nang ke atas lagi Amirul Arab, Amirul Ud atau Ud na asli, Gaharu na asli. Nah kayak itu nang satola 3 juta misalnya kayak itu. Duitnya banyak. Kayak itu. Lihat ya Habib Anis Solo. Habib Anis itu kalau membakar gaharu, gaharunya paling mahal. Kalau minyak harum dan dikasih sirin ke tangan, gaharu yang paling mahal. Ditakoni oleh Habib Naufal Al-Aidrus. Habib, kenapa pian makai serba mahal? Apa jawaban beliau? Di samping saya melaksanakan sunnah Nabi, berharum-harum, saya menyadari majelis saya didatangi orang banyak. Tangan saya dicium oleh tangan orang banyak. Maka saya tidak ingin menyiksa hidung orang lain. Saya ingin memanjakan hidung umat Nabi Muhammad dengan bau harum-haruman tersebut. Saya berharap ketika saya membuat senang hati umat Nabi Muhammad, hidungnya mencium penuh dengan rasa senang karena mencium bau harum itu tadi, saya berharap saya mendapat kesenangan membuat Nabi Muhammad menjadi senang. Itu harapan Habib Anis. Makanya Sidin memakai nang mahal-mahal. Jadi poinnya malam hari ini, intinya Nabi Muhammad itu manusia yang sangat sempurna. Berbeda dengan kita. Perbedaannya tadi ulun contohkan ada 3. Cara dilahirkannya Nabi berbeda dengan kita. Kabungasan Nabi berbeda dengan kita. Keharuman keringat Nabi berbeda dengan kita. Ini hanya sebagian kecil. Masih banyak lagi kisah-kisah Nabi yang lain. Insya Allah kita sambung pada episode-episode mendatang. Mudahan kena ada pulang pertemuan ya kalak. Nah dintoh inilah na ulun sampaikan. Ulun minta rela amun ada salah, ada khilaf, ada kata-kata yang kurang pantas, kurang adab, kurang sopan, minta ridho kepada para habaib, para guru-guru, minta halal semuanya. Mudah-mudahan yang hadir semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing mudahan lakas ampeh, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Guru Yanur yang telah memberikan inspirasi kepada kita semua. Mudah-mudahan yang hadir kita semua selalu diberikan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan khusus ibu-ibu Ujar Sidin mudah-mudahan mendapatkan hidayah. Amin amin ya rabbal alamin.